On a oublié de vous présenter le démarrage de ma moto et peut-être celui de la sienne, c'est pas grave. On va vous montrer comment partir vite. Désolé si je tremble, hein, mais j'ai froid. Et aussi, je vais vous montrer aussi comment lever votre moto sans embrayage. Bien sûr. Bon allez, vas-y, lance-toi. Ouais, et derrière j'ai cru qu'il y avait une voiture qui La arrivait. moto se rebelle. Vas-y, crie tous. Vas-y.